Nisoenggipa sakantiko rimchaksoa ia gitalgipa videona. Da·al December jani 5 tarik 2025. Da·alni videode na·simangna Bangladeshni adita political partyrang Indiako tong·gni tong·gittam tarina gita am·enga. Iako bisong dake agananiko dakenga. Jeona kingking Indiani Seven Sisterko tongbri tongbonga tarina gita man·ja, unona kingking Bangladesh jakgitel ong·na gita man·ja ine mingna agananiko dakenga. Aro uan baksan dake aganenba bisong ia Seven Sisterko sera bera ong·atna gita, tong·gni tong·gittam ong·atna gita bisong dake agananiko dakenga. Ia Seven Sisterko tong·gni tong·gittam ong·atna man·ja kingking Bangladesh jakgitel ong·ja ine agana gita kraja ineba agananiko dakenga. Andakemingna ian bisong dakeba agananiko dakenga. Awami League partyko, jean Sheikh Hasinani party Awami League partyko bisong powero done mingna ka·sin ka·sin Bangladeshko bilgriate mingna bisong Bangladeshko ra·sekna gita joton ka·achim. Indiba an·chingni mikrakanichi, an·chingni simsakanichi re·anggipa bilsi 2024 bilsio an·ching ia Indiani dalalrangko ba chamcharangko, Indiani chamcharangko an·ching rikgale galna gita man·aha. Da·ode an·ching apsan ku·cholsan ong·en ia chamcharangko, dalalrangko, Indiani dalalrangko rikgale gala chacha gita da·alo Seven Sisterko apsan ku·cholsan ong·e tong·gni tong·gittam dake sera bera ong·atna gita joton ka·na gita nanggen. Aro jeona kingking an·ching ia Seven Sisterko sera bera tong·gni tong·gittam tarina gita man·jawa, unona kingking an·ching jakgitel ong·na man·ja ineba agananiko dakenga. Andakemingna ian da·o anga na·simangna video clipsko mesokatenga. Na·simang saobarangde Banggal ku·sik ma·sinaba donga. Na·simang ma·sigiparangde niangchina na·simang sakantiko mol·molatenga. Aro ian indakeba agananiko dakenga. Skangrangode Awami League dongmiting somoio, jean salo Awami League power dongaha, uamiting somoiode Parbotto Chattogram Cox's Bazar ingipa biapo je gita su·su jeng·jeng ong·achim, su·su jeng·jeng ong·jachimo, tom·tomani dongachim. Indiba da·alo Indiani dalalrang katangaha, Indiani dalalrangko rike galna gita man·aha an·ching. Da·alo ia Parbotto Chattogramo tom·tomani dongja, su·su jeng·jeng ong·a. Ian Indiani jak ong·mancha·a. Indiani su·doanichi iarang ong·baengaha. Uni gimin an·ching mikrakna gita nangenga aro simsakna gita nangenga inenba aganenba ku·patianiko dakenga. Aro indake agananiko dakenga. Awami League dongmiting somoiode Parbotto Chattogram, Cox's Bazar, Bandarban uarangchi chonchongipa jatrang tom·tomen dongachim. Indiba da·alo Indiani dalalrangko, Awami League partyrangko an·ching rikataha, rikgalataha. Da·alo nibo Parbotto Chattogramchi tom·tomani dongja, su·su jeng·jeng ong·en dongenga. Iarang Indiani su·doanichin, Indiani dakchakanichin, iarang Bangladeshko su·su jeng·jeng ong·atna gita joton ka·gipa Indiani mastermind plansa ong·a inenba India a·songko matnange agananiko dakenga. Aro bisong ian dake dakbaa ong·ako nike an·ching jak tom·e, jakko kom·e dongaiode ong·jawa. An·chingba bisongni Seven Sisterko tong·gni tong·gittam sera bera dakatna man·ja kingking an·ching Bangladesh a·song jakgitel ong·na man·ja inenba agananiko dakenga. Da·o na·simangna ia saksa dilgipa bini agangipa kattako na·simangna anga mesokatenga, na·simang knangchina sakantikon mol·molatenga. তারা আমাদের দেশ দখল করতে চায়, আমরা কেন বসে থাকবো? ডক্টর ইউনূস বলেছেন না সেভেন সিস্টারের কথা? যতক্ষণ না পর্যন্ত আমরা এই সেভেন সিস্টারকে বিচ্ছিন্ন করতে পারবো, সাতটা আলাদা রাষ্ট্র কায়েম করতে পারবো, ততক্ষণ পর্যন্ত বাংলাদেশ নিরাপদ নয়। সাতটা রাষ্ট্র কায়েম করতে হবে এবং সেই জন্য লোকেরা বসে আছে, কিন্তু আমরা সাহায্য করতে পারছি না তাদেরকে। এটা আমি গোপনে বলছি না, প্রকাশ্যে বলছি, আপনার সার্ভাইভেলের জন্য। তারা যদি আমাদেরকে দেশ দখল করতে পারে, আমরা কেন তাদের নতুন রাষ্ট্র সৃষ্টি করতে পারবো না? অনেকে বলে প্রতিবেশী বদলানো যায় না। আমি বলি প্রতিবেশী বদলানো যায় না ঠিক, কিন্তু নতুন প্রতিবেশী তৈরি করা যায়। সেই নতুন প্রতিবেশী আমরা তৈরি করার মাধ্যমে আমরা এই বাংলাদেশকে একটি স্বাধীন সার্বভৌম রাষ্ট্র হিসাবে কায়েম করতে পারবো। সর্বশেষ, আপনারা আগামী নির্বাচনে ভুলেও কোনো দলকে ভোট দিবেন না, কোনো মার্কাকে ভোট দিবেন না। চোর, বাটপার, লুটেরাদেরকে ভোট দেবেন না। গুন্ডা বাহিনী, গুন্ডা বাহিনী যারা লালন পালন করে, চাঁদাবাজি করে, তাদেরকে ভোট দেবেন না। ভোট দেবেন কাদের? 300 আসনে যোগ্য, সর্বোচ্চ যোগ্যতা সম্পন্ন, দেশপ্রেমিক, ইমানদার, এইদেরকে যদি আপনারা নির্বাচিত করতে পারেন এবং আমলাদেরকে যারা পরিচালনা করার সক্ষমতা রাখে, তাদেরকে যদি নির্বাচিত করতে পারেন, বিশ্বাস করেন, আগামী 5 বছরে এই দেশ একটি শক্তিশালী